Sa mga oras na ini mga idol, medyo magayong pamain ang panahon tadigdi. Dawa na nga ni kita po, signal number 2 na ano. Ayan, digdi po ini sa samuyang barangay, digdi tabi sa isla, di Kagraray, na kung saan nakaprepare naman talaga ining sa tuyang mga kabaryo. Nagkasurulayan na tabian sa indang mga harong. Tadigdi kaya po baga sa samuyang lugar sa isla, gamit lang ang mga anahaw, kahoy, asin, aniba, mga simang atop. Kung kaya tabi, pigsusurulayan ninda iyan ki mga butong, mga kahoy, asin pinapatungan pa iyan ninda iba ki daga o basud. So sa presente mga idol, para dugpa-dugpa iba sa tuya na pigsusurulayan ang sa indang mga harong na kung saan nagahangad na daiman sana magaba o madanyos ang sa indang pinagalpagalan. So magabat sa pagmati mga idol ang mga siring kaining mga sitwasyon na daita talaga mapupugulan ang mga pag-agi kang mga bagyo. Kaya tabi kay puwanta na magpreparar habang may oras pa. Dahil man tabi nagkukulang ang sa tuyang pagirumdom hali sa tuyang gobyerno. Siyempre, ang sa indang patanid na kita magpreparar tanganing safety, asin lalo na itong mga hararanida sa mga landslide area, sa may mga salug, asin sa may mga dagat. So kaipuhan tatabi iyan na darangugon. Asin digdi man tabi sa parting Sulat Channel mga idol, nahiling taman dyan ang iba't ibang barko na nag-aribada. Tadigdi baga po sa Sulat Channel, digdi po talaga nag-aaribada ang mga barko, asin inipa na mga parasira o taksay. Mailing nindo mga idol dakulunon tabi na mga taksay, mga palakaya na digdi po nagpaili o nagtarago po sa may Sulat Channel. So digdi po sinda talaga nagdidirigdi kapag ka may bagyo. So sa Kiraray, ang patanid man ni Kuya Coling Kuya Bot na mag-iringat kita dahil makusog, asin makatakot po ang bagyong ini. Pero day po imposible sa mahal na Diyos kung kita po magsarig sa iya. So mga kita pakusugunta ang tiwala na dai kita papabayaan kang mahal na Diyos. Mag-iringat kita, dai kita makalingaw, mga taday kita papabayaan kang mahal na Diyos.